Ви кузвай рагъ цава аскӀан, чан алачир ифенвай къум. Гагь шад ийиз, гагьни пашман, зи фикиррив жезва гатӀум. Ви рекьерай хьайибурун хиялар хьиз хьуй вун кьакьан. Жанлубурун, кьейибурун, ни даим тӀа Афгъанистан. Кьисметдини мурадди зун, кьисметдини мурадди зун гуьллейрикай хвена яман. Зи мурадди садра вахкун, дидени яр, хайи ватан. Зун ви хва туш, Афгъанистан. Захъ ава зи диде-ватан. ГьакӀ ятӀани за ви вилик хцин буржи тамамарна, Афгъанистан, Афгъанистан. Салам алейк, гьуьрметлу мугьманар ва къенин мярекатдин иштиракчияр. Къенин чи мярекат Афгъанистандин чилелай советрин солдатар акъудай йикъаз талукьарнава. Саки 32 йис вилик, 1989 лагьай йисан 15 лагьай февралдиз Советрин Союздин аскерар Афгъанистандин чилелай ватандиз рекье гьатна. Къе чаз аскерриз чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа абуру чпин вилик эцигнавай буржи викӀегьвилелди, инсанвилелди ва ватан кӀан хьунин намуслувилелди кьилиз акъудна. Къенин чи мярекатдал мугьман яз атанва Сулейман-Стальский райондин афгъанвийрин советдин председатель ва гьакӀни заслуженный работник культуры Республики Дагестан Слиман Ризаев, Афгъандин дяведин иштиракчи ва подполковник внутренней службы в отставке Эмирбеков Расим Шахбазович ва чи хуьруьн Афгъанистандин дяведин иштиракчияр Абдулкеримов Магомедзагир Магомедтагирович, Балафендиев Рамазан Шакирович, Хазранов Сердер Алдерович ва гьакӀни чи Абдул Саидован стха Саидов Ливодин, чи школадин муаллимар Мирзоева Жейран Аслановна, Наврузова Гуьлханум Камиловна, школадин организатор Межидов Эшреф муаллим ва гьакӀни чи работник Жигерова Раижат, чи школадин аялар. Къенин чи мярекат чна чи игитвилелди, рагьметдиз фейи, чан гайи, Афгъанистандин чилел телеф хьайи Абдул Саидоваз бахшзава. Адан игитвиликай, кьегьалвиликай чи школадин муаллим Жейран Аслановна рахада. Абдул Саидоваз 1980 лагьай йисан майдиз Советрин армиядин жергейриз эверна. Ашхабаддин танкарин частариз акъатай жегьил аскервилин курсар акьалтӀарайла, Афгъанистандиз тухвана. Ана женгер къизгъинбур тир. Моджахедар гьич гуьзлемиш тавур чкайра расалмиш жезвай ва абуру чпин патав гвай вири жуьредин яракьрай чибуруз гуьлле гузвай. 1981 лагьай йисан 5 лагьай февраль. Гьажи Саид тӀвар алай хуьр. Ам душмандикай азадна кӀанзавай. Советрин аскерар пуд БТР-ни гваз хуьр галай терефдихъ фена. Гьукуматдиз акси экъечӀнавайбур гуьзуьналди кьунвай хуьряй регьятдиз акъудна лагьай чи аскерар кӀеве гьатна. Душманди гранатомётдай ва автоматдай цӀай кьурнавай. Идалайни гъейри, абур гзафни авайди малум хьана. ЯтӀани советрин аскерри кьулухъди чӀугунач. Саидова кьуд душман тергна, хирер хьанвай чи са аскер хатасуз чкадиз ахкъудна, масабур бронетранспортёрда аваз санчастуниз рекье хтуна. Виликди еримишзавай са БТР-дихъ снаряд галукьна ва ам прунзанвай никӀе акъваз хьана. Абдула гьасятда ам трос акална, чӀугун хъувун кьетӀна. Маса аскердихъ тапшуругъ ганайтӀани жезвай, амма ада гуьллейрин хартик трос акъудна, ам БТР-дихъ галкӀурна. И арада чи аскердихъ галаз санал женг чӀугвазвай са афгъанви коммунистдал хер хьана. Амни къутармишиз Абдул фена, далудал кьуна хкана, БТР-диз хъивегьна. Гьа и арада ам душмандин снайперди яна. БТР-дин водитель Виталий Белгушеваз командир гьи гьалда аватӀа акуна, гьасятда адан куьмекдиз гьерекатна. Гьа и легьзеда Абдулахъ мад са гуьлле галукь хъувуна. Гьайиф, никӀе акӀай БТР-ни ахкъудна, амма отделенидин командир къутармишиз агакьнач, ада чан гана. Виталий Абдулан мейит гваз Дагъустандизни, дустунин хайи хуьруьзни хтанай. 1981 лагьай йисан 17 лагьай августдиз СССР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди Саидов Абдул Гуьлмагомедовичаз женгера къалурай игитвиляй, дирибашвиляй, уьтквемвиляй Яру гъед орден лайихлу хьана. Заз афганрин дяведикай, анин цӀаярикай ихтилат авун паталди чи райондин афганвийрин советдин председатель ва гьакӀни заслуженный работник Республики Дагъустандин Ислиман Ризаеваз гаф гуз кӀанзава. Буюр. Чухсагъул, гьуьрметлу хуьруьн жемятар, атанвай мугьманар, къенин мярекатдин иштиракчияр. Гзаф рази жедай кар я куьне, иллаки куь хуьруьнвияр Афгъанистандин чилел чпин чанар гайибур, зегьмет чӀугуна, намуслувилелди хтайбур рикӀел хкана ихьтин мярекатар ийидай вахтунда, чна квез гьамишанда чухсагъул лагьана, квез генани чна поддержка гузва куь гьар са кӀвалахда. Галкьнай хьурай, ина сад лагьайди теклиф авуна и мярекатдиз. Дугъриданни, куьне лагьайвал, инал Афгъанистанда кьиле фейи дяве 1989 лагьай йисан 10 лагьай февралдиз куьтягь хьана. Ам башламиш хьанвайди 1979 лагьай. Саки 10 йисан къене кьиле фейи дяве. Дяведа, гьелбетда, гзаф четинвилер, дарвилер лап акунвайди я виридаз. Инал исятда учительницади лагьайвал, Абдул Саидовакай ихтилат авурда, Абдул Саидов телеф хьайи вахтунда, чун Афгъанистанда авайди я гьам вахтунда. Чаз авайди чизва. Гьадал ахьтин залан хер хьуникди вич гьакӀа чан гайиди. А вахтунда захъ галаз и куь Эминхуьряйни авазва са юлдашар галазва, Вердиханов МутӀалиб гала, Саидов Абдул гала, муькуь Саидов Абдул я, гьамани рагьметдиз фенва, рагьмет хьурай абуруз. Чаз авайди я гьадан игитвиликай хабар ава. Ну, чаз са частуни авачтӀани, и Абдул Саидован игитвиликай хабар ава, гьам рагьметдиз фейила. Гьелбетда, кьейибур вири рикӀел хкана чна, са Саидов Абдул хьиз чи районда мадни кьейибур хьана, гьакӀа 140 кас хьанва чи Дагъустанда кьейибур, вири рикӀел хкана, чна сифте нубатда са декьикьада кис акъвазиз чун, абуруз гьуьрмет хвена. Чухсагъул. Афгъанистанда кьиле фейи дяве гьикӀ фенатӀа, вучиз гьаниз фейидатӀа, квез виридаз малум, белки, туширбуруз жеда, аялар ва аялриз гьич дальнейший, гьич са адани ахьтин дявеяр тахьурай, абурун гележег бахтлу хьуй, я Аллагь. Гила тийижирбурузни лугьун за, амма 12 сеферда Афгъанистандин президентди, виликан чи Советрин гьукуматдин кьиле авай политбюродин членриз, руководстводай тӀалабай вахтунда 12 сеферда отказ авурди сифте. Гуьгъуьна ахпа абуру Америкадихъ галаз чпин договор кьиле тухудай вахтунда, Америкадихъ галаз Афгъанистандин руководстводи, чибуруз чир хьана, чи гьукуматдин кьиле авайбуруз, Америка атуркай Афгъанистандиз чӀехи зиян жедайди чи Советрин гьукуматдиз гележегда. Гьабуруз гьасятда чир хьана гьа кар, чи абур войска гьич садазни тийижиз, са чут-чут вилик фенвайди я, Америкадин кьушунрилай, войскадилай вилик чи Советрин Союздин гьенепатан разведка фена Афгъанистандиз. Гуьгъуьнлай гьадахъ галаз фенвайди я 40 лагьай армия, Афгъанистандин кьиле фейи женгера 40 лагьай армияди иштиракнавайди я. Основной гьабур язва Туркестанский краснознаменный военный округ я, гьа округдиз чунни квай, гьаниз физвайбур, чун гьана турквалда, гьабур фейиданиз. Эгер гьаниз феначиртӀа чун, Америкадинбуру хетелайвал, къачузвай тир абуру, даже Уралдиз кьван, гьабурун чпи, ана Гиндукуш лугьудай дагълара эцигзавай абурун чпи, абур военный базаяр эцигзавай, стратегический вообще, абур сами стингерар, абуру яракьлуяр хьтин зурба, абуру яракьар гваз, гьабуру гьана дагъда чпи гьахьтин аб тухузвай, кӀвалах тухузвай. Гьа кӀвалах тухудалди чи разведкадиз гена хабар хьана, чибуру вилик пад кьунвайди я, фена вахтунда Афгъанистанда фейи дяведи. Дяведа, гьелбетда, 600 агъзур касди иштиракнава чи Советрин гьукуматдин халкьари гьана. 14800 касди, саки 15 агъзур касди агакьна, гьана телеф хьанва инсанар, чпин инсанар буржи кьилиз акъуддай вахтунда. Дагъустанда кьуртӀа кьве касдиз игитвал гана. Игитвал ганвайбуруз фад гана кӀанзавай тир, игитар мад авай, Аббас Исрафиловазни Нухидин Гьажиеваз, кьве касдиз игитар. Амма абуруз орден Красной Звезды гваз, гьабуру гьадалди амана, рекье хтуна, гьана телеф хьайибур. Чи районда кьван хьайитӀа, инал хьайитӀа чи инал башламишзавай чи ихтилатдани Саидов, Абдул Саидов, ана Османов Раидин. Раидин, между прочим, Герейханован совхоздилай сифтени-сифте чи райондиз, даже Дагъустандиз сифте хканвайбурукай сад я. Сифте гьа телеф хьана хканвай инсан гьам я. Ахпа Гьажи Салимов вири садлагьана ава, ва Герейханован совхозда мадни вичин саки призыв кьиле тухуна, йикъар тир аламайди адаз хквез, а Курбанов Гуьлмегьамед лугьуз Герейханован совхозда, гьамни гьа моментда эхирдай, хкведай йикъара телеф хьайи кас я, саки служба кьилиз акъудна. Гьелбетда, ибуруз Аллагьди рагьмет хьурай. Гьа икӀ масабурузни гзаф четинвал, раненияр, вичин травмаяр, увечье хьана, хтай вахтундани гьа хирерикди кьейи инсанар хьана. Гьахьтин четинвилерни. Хотя эвленмиш хьанатӀани, яргъал дурумда хьана, гьахьтин са шумуд касди чи районда ава, кьилди къачуртӀани ЦӀугъай хуьряй ава, Къазмайрилай ава, Кьасумхуьрелай авазва, ва масанани ава. Вучиз кьисмет я, виридаз фена къведай сагъвал хьанач, гьабуру кьисмет гьакӀ хьана, хтайбуру кьисметди са кьван хъсан лугьуз жеда исятдани, алай вахтундани авай проблема сад я, конечно, чи ветеранри жилищный вопросар лугьузва, улучшение жилищных условий, гьам зайиф я. Гьам Россияди внимание гайитӀа, половина абуру сертификатриз гана кӀанзавайди внимание Дагъустандини. Дагъустанда кьиле фейи тидалай са тӀимил кьван четинвал ацалтзава, чна къени инал чи афганецрикайни кхьена, тӀалабзава сабур хьун, накьни мад сеферда рахкурнава, куь документар рахкурнавайди я Махачкъаладиз, гьабуру Минстройди, Минтрудди хиве хьана акурдага. Белки куь кӀвалахарни вилик фида, вилик фирай Аллагь. Ну, дяве садрани мад тахьурай Аллагь, дуьнья ислягь хьурай, куь хуьрера, кӀвалера жедайбур ислягьвилин кӀвалахар хьурай. Квехъни агалкьунар хьурай, библиотекада тухузвай мярекатар чаз гьамиша аквазва, мад агалкьунар хьурай. Суалар куьне, вот, сезаз. Чухсагъул. Хьурай. Шиир «Чи Абдулаз». фенва Хазран Кьасумова, кӀелда Селминат Кьасумова. Чи Абдулаз кьисмет хьана Афгъандиз, фейи жаван яз Абдулаз, къуллугъ авун ватандиз, хуш хьана чи Абдулаз. Я югъ, я йиф талгьана, къуллугъна чи Абдула, гьич са туьнбуьгь татана, ватан хвена Абдула. Гьар са рекьяй чешне я, Абдул фейи рекье чаз, Эмен хуьруьн кӀвенкӀве я, игит хваяр хьурай чаз. Чаз инал чи Етим Эминан тӀварунихъ галай музейдин директор Манатилов Гьайбатуллагь атанва. Ада чаз чи Эминхуьруьн Афганда дяведа иштирак авур кьегьалрикай ихтилат ийиз. Гьуьрметлу къенин межлисдин иштиракчияр! Къенин межлис арадал тун им гьакӀан рядовой кӀвалах туш, им чи гележегда къвезвай несилдиз, чи къвезвай жемятдиз, чи виридаз гьамишалугъ яз рикӀел аламукьун патал, и чи кьушунри Афгъанистанда чӀугур зегьмет, гьабуру авур кьегьалвал рикӀел хуьнин, гьабур гележегда къвезвай несилдал агакьунин талукьнавай мярекат я. Са чи гъвечӀи хуьряй, райондин маса чкайрик, республикайрин меркезрихъ гьахьтин гекъигай вахтунда, хуьряй са шумуд кас ватан хуьз Афгъанистандиз рекье туна. Ватан хуьн лугьузвай гафунихъ галаз алакъалу язва гьам. Вучиз лагьайтӀа абур ихьтин чпин хушуналди фенвайбур туш, абур гьукуматди тухузвай политика гьахьтин тир, гьукуматди тухузвай рехъ гьахьтин тир, чпин патав гвай гьукуматри маса ватӀа океанра атӀа-патав авай гьукумат атана, патав атана гьукуматди гъавурда алахъайла, и чи гьукуматдин вичин интересар хвена кӀанда. И интересар хуьн патал интернациональный долг лугьузвай гьа вахтунда, интернациональный буржи, гьа буржи кьиле тухуз, 1979 лагьай йисуз кьушунар вводитьнава инал Сулейман стхади лагьайвал Афгъанистандиз. Аниз вводить ийидайла гзаф четинвилер тир, вучиз лагьайтӀа кьушунар чи гьахьтин условийрихъ галаз, гьахьтин тӀебиатдихъ галаз тӀимил таниш тир. Ана гьамишанда авай чкаяр тир кьакьан дагълар, жив авай перевалар, са шумуд перевалриз гьахьтин чкайра фидай вахтунда, даже гьа вахтунда авай современный техникадивай са бязи техникайрикай эхизвачир. Вучиз лагьайтӀа условияр гьахьтинбур тир. ЯтӀани чи кьушунар вводить авурла, гьабуруз акси инсанар санбар акъат хьана. А гьукумат вичин тереф хуьзвайбурулай гъейри, гьукуматдин авай къайда такӀан авурвайбурни ава. Маса разведкадин тухузвай, разведкадин кӀвалахрихъ галаз алакъалу яз тир. Гьана полевой абур командирар лугьуз арадал гъана, гьабуру чпиз отдельно группаяр авуна, гьа группаяр гьа Афгъанистандин граница тирвал, гьабур маса гьукуматдай мешат тахьуй акъвазарнавай гьа къайдада авай. И гьа рекьяй яз, и чи Советрин Союздин границадин патахъайни гьахьтин кьушунар создавать авуна авазва. Ну, ятӀани чи кьушунар гьаниз вводить авунихъ мадни еке метлеб ава. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, метлеб ихьтинди я, гьуьрметлу иштиракчияр, гьукуматдин вичин границаяр, вичин интересар хвена кӀанзава. Кьвед лагьайди, атӀа ватандин чӀехи дяве куьтягь хьайидалай кьулухъди, чӀехи дяве куьтягь хьайидалай кьулухъди, чи аскерар, чи яракьлу кьушунар дяведин абурухъ галаз, условийрихъ галаз таниш тушир, къакъатнава. Именно и польза гьукуматдиз хьанва. ГьакӀ хьайила, гьа, гьелбетда, ихьтин зегьметар чӀугуна, ихьтин кӀвалахар къазанмишдайла, гьакӀан регьятвилин кӀвалах туш. Куьне представить ая, ихьтин рикӀел хкваш, дяведин хар къвезвай чкадиз фин, интересар хуьн фейи кьушундин, жуван юлдашдин, жуван техникадин, жуван ватандин, жува хуьзвай уьлкведин, ибур гьакӀан зарафатдин кӀвалахар туш. Квез инал къенин иштиракчийри аквазва, са и чи хуьряй фейи саракай телеф хьайибур, телеф хьана. Телеф хьайибур чна гьабур гьамиша рикӀел хвена кӀанда, абур чна гьамиша садрани рикӀелай алудна кӀандач. Им сад. Кьвед лагьайди, гьуьрметлу къенин иштиракчияр, чи советрин халкьар гьамиша вердиш тир маса кӀеве авай халкьариз гъил кьаз, гьабуру чпин буржар кьиле тухуз. Месела, Вьетнамда хьайи вакъиайра интернациональный долг кьиле тухвана, Монголияда хьайи чкада кьиле тухвана, Китайда хьайи кӀвалахра кьиле тухвана. Гьана Анголада хьайи кӀвалахар кьиле тухвана, Китайда хьайи кӀвалахар, Кубада, гьакӀ инал венгерский событияр хьайила гьанра, кьилди къачуртӀа, гьа интернациональный долг тухвай маса гьукуматри хьайи, чи хуьряй ам участвовать авур инсанарни ава. Ина Афгъанистанда участвовать авур инсанрилай гъейри, месела, Кубада вичин абур хьайи вахтунда, арадал атай кубинский кризис арадал атай вахтунда чи хуьряй хьайи ксар авазва гьана, кьве кас хьана кубинский событияра. Сад Рустамов Аслан лугьудай кас, сад маса ам исятда хуьре, чи хуьруьнбурухъ галаз хьанач, масана алакъа хьана. Венгерский событияра мад гьа Рустамов Аслан касни, и Саидов, и Вердиханни участвовать хьана венгерский событияра. Идалай савай, юлдашар, гьайиф хьи, маса уьлквейра участвовать авур инсанар вири чаз чизвач, чна рикӀел хкизвач. Но чи исятда къвезвай гележегдин буржи гьабурни рикӀел хкун, гьабурни арадал хкун. Кьилди къачуртӀа, заз авазва, зи гъиле ава документар, зи гъиле ава документар, гьахьтин интернациональный долг маса гьукуматри кьиле тухвай ксарин. За и Сулейман стхадизни къалурна, авазва даже гьахьтин заграничный паспорт гвай инсанар ава, беспрепятственно, гьич са мани авуна, гун тавуна, маса гьукуматриз физ, и маса гьукуматри кхьенва, гьадаз оказать вири жуьредин куьмекар, содействие оказать ая лагьана, гьахьтин инсанарни. Адалайни савай я, гьуьрметлу ксар, чи хуьре чна дамахун кӀвалах я, гьа кӀвалахдал дамахун лазим я. Са, гьелбетда, Афгъанистандин халкьари зегьмет чӀугурдин зегьмет зурбаз я, са вахтундани абуру инкар авун лазим туш, но муькуьбурни чна рикӀел хвена кӀанда. Кьилди къачуртӀа, гьахьтинбурукай инсанрикай, маса гьукуматри иштирак авуна чпин кӀвалах тухвай инсанрикай еке дережадик, еке званияр гакьай инсанарни ава. Гьабурукай сад за квез лугьуда, кьве кас ава гьахьтинбурукай, кьведни фамилияр Магомедовар я. Сад Магомед, Магомед Омарович, дослужился, служить хьана до генерал-майора, вичин интернациональный долг Анголада, ахпа анал Вьетнамда, ахпа гьанал ихьтин маса западный чи исятда авай социалистический гьукуматра, Германияда, Болгарияда, Польшада гьана вичин везифаяр кьиле тухвай. И кьвед лагьайди гьамин Магомедов, Магомед Къарабег лугьудай кас. Гьа касди и чи Ватандин ЧӀехи дяве тир вахтунда чи резидент яз Америкадин Бостон лугьудай шегьерда вичин кӀвалах тухвана. Америкадин Бостон шегьерда гьадаз генерал-майор звание гана, и чи гьукуматдин гьадаз генерал-майор звание гана. За ихтилатар вучиз ийизва, гьуьрметлубур? Вучиз лагьайтӀа гьахьтин инсанар рикӀелай алуд тавун патал. Гьабур гьамиша яз чи рикӀе амукьун патал, гележегда гьахьтинбур постоянно гьабурун рикӀел жедайвал. Гьабурун тӀварунихъ са вуч ятӀани хьана кӀанда, са кӀвалах авуна кӀанда. Инал Абдул Саидован тӀварунихъ школа янаватӀа, чна вири дамах авуна кӀанда гьа касдал. Гьа школадиз къвезвай несилди, гьа школа куьтягьай вири несилди лугьуди хьи, да, действительно, гьадал касдал дамах авуниз, гьадалай пример къачуниз, гьадал ихьтин лайихлу кас лагьана рикӀел хкуниз лайихлу кас. Амма гьайиф хьи, гьахьтин кӀвалахрик вири агакьнач. Мад са месэла, гьуьрметлу ксар. Куьне багъишламиша, им Афгъанистандин абуруз талукьдай маса ихтилатарни ийизвай, жи жемир. Килиг, юлдашар, чи хуьре, зурба хуьре, зи гила зурба хуьр хьана, виликдай гъвечӀи хуьр тир. Почти 300-яв агакьна иштирак авунва Ватандин ЧӀехи дяведа. Гьабурукай са касни амач. Вири телеф хьана фена чпин вахтунда. Гьабур килиг, гьихьтин четин вахтунда, даже дяве куьтягь хьана хтайдалай кьулухъдини дарвиле аваз, бегьем алукӀдай партал авачиз, недай фу авачиз, гележегдин хизанрал зегьмет чӀугуна, квез гележегдин несил ихьтин дережадик агакьарна. Зи фикирдалди, гьабурузни са вижи хуьряй хъсан дамах ийидай хьтин памятникар эцигнавай зи хуьрера. И чи патав гвай Мукьва, маса хъсан кент ава, Хив. Зун Хивдиз фейи вахтунда, юлдашар, Хивда Бакуна кьве чкада районда вичиз кьейибурун тӀварар кхьена кьве чкадал эцигна. Чи районда за умуд кутазва, чи районда гьа районда телеф хьайибурун, хуьруьн телеф хьайибурун, виридан тӀварар кхьена са лайихлу чкадал са жуван са памятник жедани. Квез гележегда къвезвай несилдиз бахтлу уьмуьр хьурай, балаяр. Куьн куь рикӀе авай мурадрихъ агакьрай. Дяве лугьудай шей садрани садазни кьисмет тахьурай. Дяве цӀай, дяве кьиникь, дяве ажал, дяве дарвал. Гьахьтин кӀвалахар садрани такун чи ислягьвилелди яшамиш хьун, гъил-гъил кьуна, гъвечӀи-чӀехи чир хьана, тербия гана, ихьтин чӀехидаз гьуьрмет авуна, гьахьтин девирда яшамиш жедай хьурай. Сагърай куьн вири. Вахтуниз мажал авач. ТӀебиатдин къанун тирвал, ада гьамиша виликди еримишзава. Амма чи рикӀелай алатай асирдин 80 йисара Афгъанистанда кьиле фейи вакъиаяр, ана интернациональный буржи кьилиз акъудай кьегьалар, рикӀера экуь мурадар амаз 18-20 йисан яшара аваз телеф хьайи игитар алатзавач. Исятда чи Абдул Саидоваз тӀварунихъ ганвай чи Эминхуьруьн школадин аялри шиирар гьазурнава, абур кӀелда чаз аялри. ЧӀехи къастар авай чанда, 20 сан уьмуьр, жегьил жаван, азраилар аваз геле, Абдул фейи Афгъанистан. Афгъанистан гьана душман, Абдул хайи дидедиз, ватан хуьда лугьуз фейи, хва хкунач вилериз. Дидедин рикӀ кьве пад авур, хва акъвазнач чилерик, Абдулан руьгь хтанва къе, пай кутазва вилерик. Ви тӀвар хуьда чна, Абдул, чи мектебда вирида, вун хьтин игит ругьларикай рахада чун датӀана. Сурариз нур хъурай вичин чуьгуьл агъа дидедин, къе Абдулан мехъер хьурай, руьгьериз ван хьурай бин, лугьузвай дустариз. Афганистан, ты боль души моей, любовь моя с подбитыми крылами. Твоё время я чувствую острей, твою судьбу, не понятую нами. Афганистан, ты крик души моей, средь голосов и гласных, и негласных, в защиту заблудившихся идей, таких вначале правильных и ясных. Афганистан, костёр души моей, пылающих сердец на баррикадах, оставленных мной боевых друзей, среди ношений вражеской блокады. Афганистан, ты стих души моей, о верности святой солдатской чести, о памяти той кровавых дней, где всё смешалось, ложь и правда вместе. Вичин гафаралди кхьенвай чи игитриз лугьудай мани кӀелда Райжар Чигеровади. Чи ватан хуьз фейи игит рухваяр, афганрин чил кьисмет хьана дуьшуьшдай. Чи ватан хуьз фейи игит рухваяр, афганрин чил кьисмет хьана дуьшуьшдай. Дяведин цӀай такур жегьил жаванар, вучиз афган авунай икӀ къазаяр? Дяведин цӀай такур жегьил жаванар, вучиз афган авунай икӀ къазаяр? Зи рикӀелай физвач гафар лагьанвай, дидеди хва фидай чӀавуз ватан хуьз. Афганистан цӀун хура гьат хьана, чи игитри хура акъвазна чан гана. Афганистан цӀун хура гьат хьана, чи игитри хура акъвазна чан ганай. Амма фронтда чанар гана кьейибур, гьисабайла чуьллера авай картар я. Амма фронтда чанар гана кьейибур, гьисабайтӀа чуьллера авай картар я. Вилерилай фейи накъвар дидейрин, ятар хьана чӀулав дерин гьуьлерин. Вилерилай фейи накъвар дидейрин, ятар хьана чӀулав дерин гьуьлерин. Зи рикӀелай физвач гафар лагьанвай, дидеди хва фидай чӀавуз ватан хуьз. Афганистан цӀун юкьва гьат хьана, чи игитри хура акъвазна чан гана. Афганистан цӀун юкьва гьат хьана, чи игитри хура акъвазна чан гана. Аскер-интернационалист Абдул Саидован тӀвар инсанри эбеди рикӀера хуьзва. Сифтедай адан тӀвар Эминхуьруьн юкьван мектебда пионеррин отряддиз хуьруьн кьилин куьчейрикай садаз гана. 2017 лагьай йисан сентябрдиз Эминхуьруьн жемятдин вил фадлай алай вакъиа кьиле фена. Абуру 3 метребадин мектеб ишлемишиз вахкана ва 2019 лагьай йисуз Афгъанистандай советрин кьушунар ахкъудна 30 йис тамам жезвай юкъуз хуьруьн жемятди ва Афгъанистандин дяведин ветеранрин советди теклиф гуналди муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова теклифдин тариф хуьналди Эминхуьруьн цӀийи мектебдиз Яру гъед ордендин сагьиб Абдул Саидован тӀвар гана ва мектебдин цлал рикӀел хуьнин кьулунал адан тӀвар кхьена. Гьа йикъалай чи мектебдал чи игит хва Абдул Саидован тӀвар ала. Абдулан диде Гуьлагъади вичин хциз кхьей шиир. Кайи рикӀин гафар. За квез гила минетзава, лап рикӀивай яб гун куьне, зи Абдулак квай лишанар дуьз ятӀа къимет гун куьне. Мектебда кӀвенкӀве авай, муаллимрин рикӀе авай, командирдин гъилерал алай игитвилел хва кьена хьи. КӀелиз фидай къастар авай, ажалди гьаниз тухвай, майдин 2-даз цуькверни гваз армидиз фей хва кьена хьи. Хъел атана рахан тийидай, заз килигиз вилер шедай, милиз-милиз кӀуф хъуьредай, къизил хьтин хва кьена хьи. Вахтар хьана отпуска гуз, гьазур хьана заз сят къачуз, 23-даз кӀвализ хквез гьазур хьайи хва кьена хьи. Иесийри мейит хкиз, зун хабарсуз кӀвале авазни, йикъан вадаз кагъаз кӀелай йифен садаз хва кьена хьи. Афгъанистан мир я лугьуз, къекъведай рехъ къум я лугьуз, командир зи сир я лугьуз, гьакӀ кхьидай хва кьена хьи. Мецел ширин гафар авай, са къуншидин кефи тахай, 20 сан къене кьилди тахьай, сагъ чан авай хва кьена хьи. Билбилди хьиз тарс лугьудай, хтайла дидед рикӀ шад ийидай, чӀуру къени кӀвалах чидай Абдул хьтин хва кьена хьи. Къекъведайла къвед хьиз фидай, къведай, кьилел бурма чӀарар алай, стхайриз бубад бедел алай, акьул тамам хва кьена хьи. КӀвализ кӀани затӀ къачудай, вахарин миндатда кьадай, гьар са кардин гъавурда авай алим хьтин хва кьена хьи. Абдулан дерт эхиз тежез, зун чинихъди алукьзава, суруз фидал дидедив баладин дерт гумукьзава. Яракь гъиле садран дакӀур, зардин пӀапӀрус чӀугун тавур, дидед хатур гьич хун тавур, бейхабарсуз хва кьена хьи. ТуькӀвей тавда къекъуьн тавур, кӀани рушав рахун тавур, сусан шуьрбет сахуб тавур, бахтсуз хьана хва кьена хьи. Вад йис тир виридалай хуш, гьад рикӀикай хъвана байгьуш, кьуьлдайла виридаз хуш, межлис кӀандай хва кьена хьи. Уьмуьр хьана са 20 йисар, гьалтна адал пехъи авчар, мед кьил гатаз вири халкьар, армида авай хва кьена хьи. Отпускайриз хквез вири, дидед рикӀ хьана пехъи, хвашкалд лугьуз къуни-къунши, гьазур хьайи хва кьена хьи. Тухвай юкъуз ширин бала окопариз ават хьана, сусаз фата къачузвай пул хциз суруз акъат хьана. ВикӀегьвилел кӀвалах тухвай, чилин кӀани кӀвалер туькӀуьрай, игитвилин тӀвар гузавай аслан хьтин хва кьена хьи. Ви майилри исчез-исчез ваз рагьметар гъизава, вал рикӀ алай мукьва-кьилид ваз манияр лугьузава. Зун айибмир, азиз эллер, акьуллу хьтин хва жедай туш, сагъ-саламат хьурай вири, зи дердиниз давамай туш. За гаф ФатӀимат Османовадиз гузва. Салам алейкум, вири инал атанвай мугьманриз, мукьва-кьилийриз, хуьруьнвийриз. Абдул чи хуьруьн игит хва чи рикӀера гьамишалугъ амукьда. Ада авур игитвал чи аялри гьар йисуз рикӀел хкизва, эзберзава. Зун рагьмет хьайи гьадан дидедихъ галаз гьа и Абдулаз шиир кхьейдалай кьулухъ лап акӀана алакъайра авай, ада заз хайи руш лагьанва, хайи велед лагьана тӀвар ганва. Рагьмет хьайида за и Абдулаз шиир кхьейла, адаз ам хтайди хьиз хьана, вичи лап хайи хва хтайди хьиз, гьа йикъалай заз вун зи руш я, чан руш лагьана, гьамиша захъ галаз сир-сур ийида. И мектебар эцигзава лагьай вахтунда Гуьлагъа дидедиз гзаф шад хьана. Ада лугьузвай тир, Абдула тӀвар хкведа, зун рахада гьанал, за зи рикӀе авай кьабур лугьуда. Гьайиф хьи, мектеб яргъалди фена, эцигунар чӀугуна, Гуьлагъа диде мураддив агакьнач. Эхиримжи сеферда Гуьлагъа диде зал гьалтай вахтунда, ада заз лагьана, чан руш лагьана, икӀ заз рахаз кӀанзавай тир лагьана. Гила лагьана, за гьа веси ви хиве тазва лагьана, зи паталай вун рахада, мектеб ачухайла, бес зун амукьдай туш лагьана. Вай, я Гуьлагъа диде лагьана, са амукьдайди куьн, за квез кхьида лагьана, за рахадай гафарни куьне лугьуда. Вай, бала лагьана, зун амукьдач лагьана. Ви хиве лагьана, веси хьиз за тазва лагьана, гьанал рахада вун. Гьа вахтунда гьа мектебда зун рахана, за анал кӀелна, гьада заз веси авуниз шиир кхьена за. Акъудна за веси кьилиз. Гьа шиирдиз гьахьтин тӀварни гана за. Хквезвай хьиз хва ви хайи, гуьзетзавай мектеб цӀийи, къалабулух квай ви рекӀи тазвачир вун, секин диде. Йисар фена, мектеб яргъал, чӀугуна пис хьанай ви гьал, рикӀе авай эрзиман тӀал веси яз зав ганай, диде. Игит хцин тӀвар мектебдиз гузва лугьуз авай шаддиз, дарман хьанач а ви тӀалдиз, мурад амаз кьена, диде. Пуд мертеба хуьруьн мишреб, куьтягьна вил алай мектеб, ви мецелай рикӀин метлеб лугьузва за, хвена, диде. Хтанва къе ви игит хва, межлис ава хуьре зурба, къарагъ, вунни чахъ галаз ша, межлис кьиле тваха, диде. ФатӀиматаз авур веси кьилиз акъудна, хьухь рази, женнетар гуй квез Аллагьди, руьгьдиз аян хьана, диде. Чухсагъул, мад дявеяр тахьурай чи дуьньяда. Дуьньяда ислягьвал хьуй, чи балайрин кьилел гьамиша ислягь цав чими рагъ хьуй, я Аллагь. Шиир Абдул Саидоваз, кӀелда Айдаев Эмирхана. Абдул Саидоваз. ФатӀимат Бугадиновна. Хци зигьин, къастар чӀехи, рикӀе вазна къачузвай кам, аскервилин пак тир буржи, вахтар хьанва ийир тамам. Дидед вилел накъвар алаз, хва аскердиз твазва рекье. Дуьнья секин вахтарни яз, вучиз шезва вун, чан диде? И суалдиз хци гайи жагъидачир белки жаваб. Афгъанистан чилел хьайи дяведа хва хьана кабаб. Агъзурралди дагъдин картар дурнаяр хьиз гьатна рекье, чи Абдулни мад рухваяр дуствал хуьнихъ аваз рикӀе. Кьилелай къваз хар хьиз гуьлле, уьтквем хвайри гузва дурум, Ватандин кьин аваз рикӀе, гьекь алахьиз курум-курум. Цав рахана, чил хьана пад, бирдан япар хьана биши, гуьлле тухура жез-жез къатад, чан гана чи кьегьал хци. Гьайиф хьанач гьич вичин чан, стха уьлкве ийиз азад, рикӀелай фич Афгъанистан, чи рухвайриз хьайи инад. Акъваз хьана гуьллейрин хар, фена Абдул ахвариз. Жегьил чанда авай къастар агакьнач ам ахъайиз. Сел хьиз чкӀай чӀулав хабар кьабулна лап заландиз, игитвилин гайила тӀвар хкана хва ватандиз. Игит хцин экуь къамат амукьда чи рикӀера, гьунарлу тир карни къудрат эзбер жеда мецера. Афгъанистандин дяве им гьа йисарин гзаф жегьилар патал залан имтигьан, абурун диде-бубаяр патал рикӀин тӀалар, дяведа телеф хьайибурун багърияр патал гьич садрани сагъ тежер рикӀин хирер, вилин накъвар хьана. РикӀе гьайифдин гьиссерар аваз, бейнидиз Майрудин Бабаханова кхьей цӀарар къвезва. Гьич са затӀни такунамаз, рушан гъил такьунамаз, зун яракь вугана женгиниз тухвана. Йисар тир къадалди, хва гъилел кьадалди, кьуна за мейитар, хер хьайи игитар, Афгъанистан, Афгъанистан. Квез виридаз чухсагъул къенин мярекатдал атана иштирак авур. Чаз Афгъанистандин дявеяр, цӀаяр, рикӀиз тӀар жедай гафар, ихтилатар мад садрани ван тахьурай. Чи виридан кӀвалера шадвал, берекат, ислягьвал хьуй. Квез чӀехи тир чухсагъул. Чухсагъул, къенин мярекат лап хъсан кьиле фенва. Дугъриданни, куь арада, куь жемятдин арада фена чпин аскервилин буржи кьилиз акъудай аскерар рикӀел алайди, рикӀел хкизвайди чаз мад сеферда къенин юкъуз инал субут хьана. Гьелбетда, адакай, Саидов Абдулакай рахун паталди вахт самбар кӀанда, гьелбетда. Са мярекатдалди гьадан игитвилер, гьадан гьунарар къалуриз жедач, адаз вахт самбар кӀанда. Кьилди къачуртӀа, куьне инал лагьайвал, школьникри инал авур шиирар, инал рахай иштиракчийри лагьайвал, гьа са гьадан школа, гьадан тӀварунихъ ягъун патахъай, гьич са аман авачиз, манийвални авачиз, гьам правительстводи, гьам чи райондин администрацияди, гьам сифте нубатда чна куь актив халкьдихъ галаз авур кӀвалах тир. Гьадан тӀварунихъ школа ягъун паталди. Гьелбетда, адан рикӀел аламаз, 16 годовщина кьиле фейи вахтунда и куьчедин юкьвал чун вири алаз, гьа вахтундани квез хьайи тир сельский сход, ма гьадан тӀварунихъ школа. Ва ваде куьгьне дарамат авай тир ина школаяр. ЦӀийибур хьурай лагьана, цӀийибуруз ядана. Гьа кӀвалах кьиле фена. Куьне лагьайвал, инал чна куь ходатайствояр кьабулна, хуьруьн сходдин решенияр, чна ходатайство тавурди я райондин руководстводилихъди, гьакӀ правительстводи чи генералривилик эцигайди я, машгъул тир ксари гьанава, гьабуру вирида сад хьиз одобрятьна и вопрос кьиле фейиди я. Чна гьам хъсандаказ открытие авурди я, иштираквал авурди я. Исятда чна мад гьанал фида, гьанал фида, за исятда лугьуз кӀанзава, медалар чна мад гуз продолжение хъийизва, исятда гуз тахьанвай юлдашри исятда инал мад къачуз хъийида, Балафиндиев Рамазан, участник боевых действий в Афганистане, исятда чна адаз вичин медаль хкуда, награда. Исятда инал мубаракрай, хьурай, чандин сагъвал хьурай, ваз кьегьал, ваз хъсан ам хьурай, уьмуьр хьурай, ислягь уьмуьр хьуй, Аллагь, Аллагь сагъвал гурай. Сагъвал гурай. 2019 лагьай йисуз Афгъанистандай советрин кьушунар ахкъудна 30 йис тамам жезвай юкъуз хуьруьн жемятди ва Афгъанистандин дяведин ветеранрин советди теклиф гуналди муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова теклифдин тереф хуьналди Эминхуьруьн цӀийи мектебдиз Яру гъед ордендин сагьиб Абдул Саидован тӀвар гана ва мектебдиз цлан рикӀел хуьнин кьулунал адан тӀвар кхьена. Гьа йикъалай чи мектебдал чи игит хва Абдул Саидован тӀвар ала. Чна къенин юкъуз и мярекат чи Абдул Саидован тӀварунихъ галай школадин вилик кьиле тухузва. Чухсагъул къенин мярекатдин вирида иштиракна, исятда чна Абдул Саидован стхадив гахкузва, гьадан награда гахкузва, мад сеферда мубарак хьурай, медаль. Вучда гьадаз тахьай уьмуьрар гьадан несилдиз, тухумдиз хьурай чна. И школа жедайбур хъсан спортивный достижение авай, хъсан кьегьалар хьурай, Аллагь чна. Гьа тӀварунихъ галаз школадихъ куьн чӀехи агалкьунар хьурай, виридакай отличникар хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Аялрихъ гьамиша хъсан тербия гудай, Аллагьди квез сагъвал гурай, муаллимар, сагърай, агалкьунар хьурай. Гъиле кьера хьайи дуру, хиялар хьиз хьуй вун кьакьан. Жанибуру, кьейибуру, нидай тӀвар Афгъанистан. Кьисметдини